Jaipong adim helo chu MP election ahut ta nelitum BJP pen shutdown. Dak helo. Amat nelitum haidet. BJP atum ke kevan ke-ongso le helicopter si van rongrang. Amat la hala ta ka monit ta vithudet. Itum APHLC amonit ongmunak lapen election ahut ta APHLC haidet. Lapusi alanglitum aphan choro parpiklo eson ke. Lapen dak awareness ke ilitum monit atum ke Tinijang titi apot jo. Lasi nelitum APHLC pen kopilo kemang, laso alam kopi apotsi kemanglo, kopi along konatsi ketoklo, laheihui alam kachethanthu, ako kiruithuji aphansi nelitum dak pini awareness campaign nangdolo. Lapen nelitum rat atum aphan ta choningrilo lapen nelitum chechaklo, la chechaklo lapen klemvekpo, la job card tangho, ration card kipi, Orunodoi kipi, lapen ke job card lapen eson kopi mejong a PMAY, laheihui kipi lake contract pi longle lake. Contract pi longle lake jongsi contract pidet lote lake nelitum la komat si contract akam keklem ma latum aphan ke FIR pipo, nelitum jail bengvekji latum aphan. Lahelo. Lapen akaprek illegal keklem an a-law nelitum langlaplo, laso a-law ateng jongsi klemkle te nelitum FIR pivekpo. Jokle keklem seta kether apot seta nelitum pivekpo FIR. Lalo lapen ke arnisi het Dolamara anatthu Phukup pen ha Ouguri an Duar Amla a-constituency. Lake Morigaon lapen Nagaon lapen Hojai district a-DC atumsi election nangpedolo. Hojai, Morigaon, Nagaon a-DC si hadak election nangpedo pulote alam kele abangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon-etlo lake. Hojai atum cherai-etlo, Bongo Sena atum cherai-etlo. Mo Hojai pulote Bongo Sena lo ke dei. Bongo Sena atum cherai-etlo, lapen Nagaon cherai-etlo, pen Morigaon cherai-etlo. Lapen ko Dolamara anatthu Malasi Dolamara rong 25 bak do, la-an ta Golaghat a-DC si election nangselamlo. Lake Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong a-DC le keklem kali. Karbi Anglong arlo si Golaghat a-DC si kam nangkeklem. Election nangpedo pulote alam kele abangke laso area ta Karbi Anglong arlo pen ha Golaghat district pon-etlo. Lasi lake nelitum oppose lo, nelitum memorandum ta pilo, demonstration ta pilo, lapen nelitum APHLC atum power vanglote labangso area an ke Karbi Anglong arlo nelitum chevanthu-etji. Tangte sir, la Jaipong lamp along tang kipi chetang chedet pu laso aphan nangli hin kan. Lake aron ateng ke bang government atum ke dak kachetangteji alam ave. Hala ration card ko-an ma kedo, laso atengsi ration card along monit ahisap ko-an ma kedo, halaso atengsi sang nanglo. Lapusi labangso asang ko-an ma nangkedo aron ateng pen pivek te alanglitum aphrang pen chothan dundet titi pusi pu inut along kilo 1, kilo 1 pu lason ke kethanji aron ave. Lapu lake ilitum theklonglo. Jongjong lake rat atum aphan pachu. Na rong bethe ke tovar ta ave. Backward piklo, develop le pu abang itum chini pamelo, inghan nernok ke no ekeng pen. Kialo. Si nelitum pubomlo labang. Pi ke lake Bongo Sena arideng si dolo apot. Bongo Sena, Bihar Sena atumsi kokhetlo latum aphan ke. Latum aphan kapapher titi ke netum vote pujo ke pupu ke. Pong along jongsi nangtum kam klem dam rong, netum Bongali Bihari adim kam nangklemkledet pulote nangtum aphan nangperemji pujo latum ke pupu. Amatsi latum dak Jaipong Karbi Anglong, Karbi area ke kam nangklem haihedet titi. La apotsi alam abang lahelo, Bongo Sena, Bihar Sena aphan jongsi ke kephlungji pulo tangte, BJP atum aphan ke, Congress BJP atum aphan ke lake phlungvek nangpo, lahelo alam abang.